Festival Kuldne Karikas. We came here for, we came here for love. I know it's enough. This is what we came. Thank you.
ascoltare Elizabeth Ives. Esimese koha ning auhinnad lisaks olla Voltes Dance käivõlu sai teada on esimene koht kuldmedal Lisandra Leemets. Produktsioonid ehk siis see uus kategooria, mis alles võtab kuure sisse, aga säilib võimse ala-ala löögi. Neljas koht produktsiooni, tüdruku elu lugu, Free Flow Studio. Kõikside kohta siia poole, sama ajal kutsume kolmanda koha poodiumile kavalt produktsiooni kategoorias. Riklo Studio, koha! Kolmata koha voodiumil, teise koha voodiumile võivad minna aga ühisproduktsioon, laulupesa ja sotee. Sellised muusikaga.
pidavasi karate dance täiskasvanud. Kolmanda koha poodium ootab tantsuansambel Niepa Seedõ ja tantsinaga Röövi. Sai õnne Niepa Seedõ parimates karate tantsudes täiskasvanute vanusastmes. Kolmas koht on super tulemus, sai õnne. Karakter tantsul. Teine koht, poodium ootab Jaanika tantsul elitrüüm, Le Jazz Rock. Jaanika on muide seal tagant ja muidu joovastuselt veel kord poodiumile. Jõnne! Ja esimese koha punktid summaalselt tulid sellisele karakter tantsule. Kristiina Karolin.
jõuaks teha kordselt siia poole. Teile kuuluvad pronksmedalid. Samal ajal võivad juba hõbe ka väga hästi. Pronksi võitjad on olemas. Hõbemedalite poole võivad hakata jooksma Anastasia Musaku ja Anette. Siukse muusikaga.
miks ja paremal tasemisel oli lapsed, kutsukarigi miks, kolmas koht. Linette Hirvela, Studio Happy Dancers. Ja õnne, kutsukarigi miks, ole veda. Yeah.
see oli nii loo, nii geniaalne, värskendav ja see kõlas nii. Tule! Hõbe!